arazimize doğru yine muhteşem bir çam ormanının içinden yoldan devam ediyoruz. Ki Ataköy ana yola çok yakın. Ataköy'de yine muazzam tek tapu ormanın içinde muhteşem manzaralı bir arazimiz. Bakalım arazimiz nasılmış? Hep birlikte arazimizin tanıtımını sizlere yapıyor olacağım. Hep birlikte göreceğiz. Evet, sağa doğru kırıyoruz. Bu yana, ortaya gidin. Oraya bas attın. Oraya git, oraya. Sağlam yola git. Bas hızlı, bas. Bas. Evet, yazın bu yollar çok güzel. Biraz kış ayı olduğu için yollarımız biraz çamurlanmış. Değerli yatırımcılarımız, sizlerle bir nevi maceraya atıldık. Sizler için dağ taş demiyoruz. Uygun fiyatlı, muhteşem manzaralı arazilere sizleri ulaştırıyoruz efendim. Şu manzaraya bakın efendim, şu ağaçlara bakın. Bas. Evet. İyi günler değerli Varna takipçileri. Bugün İzmir Menderes Ataköy mahallesindeyiz. Yine muhteşem bir ormanın içinde, çam ağaçlarının içinde 2384 metrekare tek tapu muazzam bir arazinin içindeyim. Yatırımcılarımızın özellikle dikkatine çok uygun fiyata, Ataköy bölgesi için çok uygun fiyata bu arazimiz. Bakın buradan başlayalım tanıtımına. Tam kare bir parsel. İçinde 2 tane yapı kayıt belgesi alınmış konut var. Şu an o konutların çatısındayız. Çatısından çekim yapıyoruz. Bakın şöyle bir araziyi çekelim. Sağa doğru devam edelim. Bakın. Muhteşem doğa güzelliklerini göreceksiniz. Gölete gelmeden hemen sağ tarafta kalıyor. Buradaki ana yola, çevre yoluna çok yakın. Yine yılların çam ağaçları. Muhteşem bir manzarası var. Yine tekrarlıyorum, 2 tane konutu var. Ki bu konutları rahatlıkla bitirebilirsiniz. Yapı kayıt belgeleri alınmış. Yani 2 tane geniş ailenin, böyle 10 kişilik ailenin yaşayabileceği rahatlıkla 2 konut yapılabilir buraya. Muazzam bir ortam. İki dönümü geçtiği için arazimiz aynı zamanda tarıma da elverişli arazimiz. Bakın arka tarafta, burada bakalım. Hemen tarıma elverişli toprakları görüyorsunuz. Ormanın içinde tarıma elverişli bir arazi var. Bu da tarım yapacaklar için, hayvancılık yapacaklar için, çiftçi olarak burada faaliyet gösterecek yatırımcılarımız için, ya da ben burayı alayım, 5 sene bekleyeyim, 10 sene bekleyeyim, belli bir süre sonra burada yatırım amaçlı kullanıp fiyattan kar elde edeyim diyen yatırımcılarımız için gerçekten uygun. Çok uygun bir yer. Bakın buradan çekelim şu şekilde. Ağaçları çekelim. Doğanın güzelliklerine bakalım. Zaten videonun içinde, videonun başlangıcında buraya gelen yolu gördünüz. Yolu, orman yolu. Hemen asfalt yoldan orman yoluna giriş var. Orman yolundan da buraya çıkıyorsunuz. Yani nereden baksanız 1 dakika, 1,5 dakika gibi kısa bir sürede çevre yolundan buraya gelebiliyorsunuz. Yani böyle dağın başında bir yer değil burası. Çok böyle sessiz, ıssız bir yer. Ama çevre yoluna, merkeze çok yakın. Ki Ataköy'den, oradan Ahmetbeyli plajına, Çile'ye, denize rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Değerli yatırımcılarımızı İzmir Menderes Ataköy mahallesine bekliyoruz efendim. Varna.com.tr'den ve YouTube sayfamızdan bu değerli arazimizin, tek tapu arazimizin fiyatına bakabilirsiniz. Şimdi sizi biraz arazimizle baş başa bırakıyorum. Esenlikler kalın efendim. Hoşça kalın.
Hadi.